Himbodongni bisingtwi lukurokno tamo kok kwchakma chwng? Phainai je 18tomo Lok Sabha nirbachon, o nirbachono India jotni wngkhe Bamfront CPM ni prarthi Rajendra Reangno chwng sao kwbang vote bai jiti rinai. Tamni bagwi hwnba CAA no kasuna wngkha khe, NRC no kasuna wngkha khe, Forest Conservation Act no kasuna wngkha khe, lukurokni je odhikar, o odhikar no mwthaknani jodi wngkha khlai, o odhikar no jara seknai, o odhikar no jara seknani bagwi chaitongnai bono kasuna wngkha khe, taile pore India jot bono vote rwi Delhi ni sorkar o wngnani dorkar. Narendra Modi sanai je sorkar phaimani pore chwng nukha kok rwi kok narwkya, bosoro 2 koti chakri ni kok saka, 15 lokho taka rang phiroknani kok saka, Bharat, Shrestha Bharat ni kok saka, kintu tini 20 March antarjatik tamnai Happy Divas hisabe chwng nukha gota prithibi o Bharat borsho wngkha 126 number o, jekhane 140 ta desh, o jaga teibo nukjakha sobcheye dukhi desh hisabe Bharat borshoni bumung tini 126 number o, Pakistan ni chaite porjonto Bharat borshoni borok tini dukhi ya. Tamni bagwi borok o jaga o kok sanani odhikar kwrwi, gonotontro kwrwi, songbidhan ni pura akromon, gorib borok sanani je odhikar, o jaga tini mane tamnai bhoyonkor obostha. Ei obosthani bagwi tini Bharat borso sobcheye uklogo, sobcheye dukhi desh hisabe tini o jaga porigonito wngnai. Chini rajyoni khetre ekoi obostha nukha, o jaga BJP, IPFT, Tipra Motha, tei rajyo sorkar, tei ADC prosason, sob jaga porichoy rwkha. Kuno mungsa samung development kwrwi, tini samung elaka, Bharat theke arombo khai, Bharat arombo khai, tini Haliya Rojapara theke arombo khai, somosto elaka, tini gari gura, jekhane 2018 salni age porjonto gari gura thang tongmani, current thangwi tongmani, tini gari gura thangmaya, current kwrwi, o jaga bhoyonkor ekta obebosthani bisingtwi o sorkar choli tongo. Tini regani samung kwrwi, thik moto regani jar site wngkha, tini obo bill payment kwrwi, o Tipra Mothani neta rok, village committee jara luti puti chanai, mondolni jara neta tamnai, jara lukto raske chanai, borokni hingkha khe 150 din, tamnai, 150 din upor, kene kene 100 din, 100, 150 din wngkha. Sadharon jara tangwi chanai, sadharon Tipra Motha khainai, sadharon jara BJP khainai, sadharon jara nagorik, bini hingkhe tini 50 theke 40 theke 50 din, obo bo thik moto payment maya. Ei dhoroner obebosthano kaham khaina bagwi chwng no ei BJP IPFT jemon Tipra Motha ekoi bhabe gota Tripura rajyono simlang samnani banta khaikha, kunu mote oboni bagwino chwng no Bamfront ni prarthi, India jotni prarthi, Comrade Rajendra Reangno kwbang vote bai jiti rwnani bagwi. Sudu obo simi ya. Abo je borokno o jaga prarthi wngkha, Tipra Mothani mane tamnai borok sanani tongo. Chuktini bagwi se Tipra Mothano ni BJP ni prarthini BJP. Are chukti o kuno jaga kwrwi tamnai Tipra Mothano chukti khaiwi BJP no vote rwna nangnai. Chukti wngkha andolonni nirokhe chukti wnglaikha. Borokni dabino nainani kok saka. Jodi o jaga chuktini kuno bisoi bostu kwrwi, o chukti o thangnani kuno lama kwrwi, ebong 6 mas ni bisingo chukti karjokori khainai, o jaga kuno jaga 6 mas ni kok kwrwi. Borok bo jumla bas khai vote ni bwskango vote nanani bagwi 2018 jemon NC Debbarma IPFT jerokom bhabe borokno thokekha, ekoi bhabe tini o jaga o Pradyot Kishore Debbarma ekoi bhabe borokno vote ni bwskango thokenani bagwi ei dhoroner chuktini name, ei dhoroner bibranti sorgoi abo BJP ni tamnai prarthino je BJP gota desh o sason khai tongo, je BJP gota rajyono bini identity, bini language, bini culture, bini land, somosto kisino pura akromon, emonki o jaga jonosongkhani je bharsammo, aboni pura bhoyonkor dhoroner akromon khainani bagwi CAA tabuk twi phainani chaitogwi tongo. Obono porjonto Tipra Mothani wngwi BJP no jiti rwui o phanno attack khainani bagwi je rajniti sorojontro choli tongmani, o rajniti sorojontro kasunani bagwino chwngno India jotni prarthi Poschim ebong Purbo duita asonono bipul vote joyjukto khainani bagwi chwng ahobano. Dada, sa, tamni bagwi tini lukurok CPM party no Rajendra Reang no vote rwna khlainai? Tini asonno Lok Sabha nirbachon. Abono ang tini oro misil. O misilo chwng jotoni thani sana nangyo, sara raijoni borokno je BJP deso ebong raijo phaimani pore kendro 2014, raijo 2018 sorkar phaimani por borokno chamung nwngmung rina le karwi le barse. Takhai borokno sikri sokro khaiwi 5 bosor katiwi thangkha. Ta 5 bosor ni kota 6 bosor ni yapri rima, 1 bosor choli tha 6 bosor borok saka dabi daba je kono sorkari sujog subida nana khai BJP o phaidi, communist khai manglak, communist khai kono manglak, tei phailiya abo hai sajago. Hingke chwng khe orono sao je chini bagwi kirima singcha deso raijo o dini din bekar rokni chakri ba tei oino samung ba khuk khai chanai rokni jeta manthoknai aborokni sorkar phaiwi jotono kwmai thumrikha khoroknwi. Tak sudu bolongni mwkhwtwngni uporo se bachi tongo. Hingke omo hai dosa wng tongmani jagao chwng chini bwsa bwtwi no jesa lekha pora pori rinani thangphano agini hai magra sujug bo kwrwi kha. Tak rang riya khai lekha pora porinai sorkarni amolo sujug kwrwi. Aboni hoite chwng mukti manani bagwi i phainai 26 tarik April Lok Sabha nirbachon Purbo Tripura asono chini borokni wngwi Tripura raijoni somoi khana bagwi Lok Sabha o jate chini oroni kokno twlangwi raijoni somoi bagwi Comrade Rajendra Reang no vote kwbang bai pairidi hinwi chwng ahoban khaio. Na, na. Pore, pore. Pore koibo.